ខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះតេជគុណគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈសូមលំអរកាយគោរពជម្រាបសួរសម្ដេចលោកជំទាវជាទីគោរពលោកកំពុងខ្ពស់និងសូមជម្រាបសួរអាដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីនិងអ្នកកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានបាននៅក្នុងគណៈពេលថ្មនេះគឺនេតិវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមក៏តែងតែវិលមកជួប សម្ដេចលោកជំទាវអាដាមលោកជំទាវទៅតាមពេលវេលានឹងម៉ោងដែលបានកំណត់ហើយជាពិសេសគឺកម្មវិធីរបស់យើងក៏តែងតែលើកយកនៅព្រឹត្តិការណ៍ថ្មីថ្មីបំផុតដែលកើតមាននៅក្នុងសង្គមជាតិរបស់យើងនេះដើម្បីធ្វើការពន្យល់ក៏ដូចជាបំភ្លឺជូនទៅដល់ជនរួមជាតិដើម្បីស្វែងយល់ស្វែងដឹងផងដែរហើយសម្រាប់រីត្រីនេះអ្វីដែលនីតិវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមចង់បង្ហាញជូនទៅដល់ជនរួមជាតិ ទុកជាការផ្ទៀងផ្ទាត់និងទុកជាការប្រៀបធៀបរវាងចរិតពិតរបស់អ្នកនយោបាយប្រឆាំងនៅកម្ពុជាជាមួយនឹងទង្វើប្រចាំថ្ងៃរបស់បកប្រឆាំងនឹងថាតើវាជាទង្វើដែលជាប្រយោជន៍សម្រាប់សង្គមសម្រាប់ជាតិឬក៏ជាទង្វើសម្រាប់ប្រយោជន៍បុគ្គលបពុនិយមនេះគឺជាបញ្ហាសំខាន់ណាស់ដែលបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋម្ចាស់ឆ្នោតត្រូវតែពិចារណាឲ្យឃើញច្បាស់អំពីចំណុចនេះ ដើម្បីយើងងាយស្រួលក្នុងការជ្រើសរើសមេដឹកនាំដែលមានគុណភាពមេដឹកនាំប្រកបទៅដោយព្រហ្មវិហារធម៌និងមេដឹកនាំដែលមានសុឆន្ទៈក្នុងការបម្រើប្រយោជន៍ជាតិប្រយោជន៍សង្គមរឿងសំខាន់ដែលខ្ញុំនឹងដាក់ជូនលោកបណ្ឌិតឈឹមផល់វរុណនៅពេលបន្តិចទៀតនេះគឺទាក់ទងទៅនឹងចរិតនយោបាយបរទេសនិយមជ្រុលហួសហេតុរបស់គណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជា ដោយដែលលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិជ្រាបហើយថាគណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជាមិនថាគណៈបកណាជាគណៈបកណាទេពីព្រោះថាគណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជាមានច្រើនដែលគេកំពុងតែប្រកួតប្រជែងយកឈ្មោះថាជាគណៈបកប្រឆាំងដ៏ធំនឹងឃើញថាកំពុងតែច្បូកច្បល់ប្រកាសប្រជាគ្នាដើម្បីដណ្ដើមយកជើងឯកខាងប្រឆាំងអញ្ចឹងគណៈបកប្រឆាំងនេះច្រើនហើយអ្វីដែល គ្រប់គណៈបកប្រឆាំងទាំងអស់កំពុងតែធ្វើសកម្មភាពរបស់ខ្លួននេះទីមួយគឺយើងឃើញថាពួកគាត់មិនមានដើមទុននយោបាយមិនមានគុណសម្បត្តិចំពោះជាតិដែលធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋនឹងចាប់អារម្មណ៍ឬក៏ប្រជាពលរដ្ឋនឹងតាមដានជាមួយនឹងកម្មវិធីនយោបាយរបស់ពួកគេទេអញ្ចឹងអ្វីដែលជាដើមទុនធំដែលយើងរាប់ថាជាដើមទុនធំនៃកម្មវិធីយើងមើលឃើញ ដែលពួកប្រឆាំងទាំងអស់នឹងគឺថាយកធ្វើជាដើមទុននឹងគឺការប្រើប្រាស់ឈ្មោះបរទេសនេះតែម្ដងអញ្ចឹងការប្រើប្រាស់ឈ្មោះបរទេសនេះវាមិនមែនជាសេចក្តីថ្លៃថ្នូរក្នុងឋានៈយើងជាប្រជាជាតិខ្មែរនោះទេយើងបានសិក្សាឲ្យប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់យើងមេដឹកនាំខ្មែរដែលធ្វើឲ្យប្រទេសជាតិចម្រុងចម្រើនមានមោទនភាពរហូតរក្សាទុកនៅកេរដំណែលដ៏ច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់នេះ គឺសុទ្ធតែផុសចេញពីឧត្តមគតិផុសចេញពីភាពឆ្លៀសវៃដែលកើតចេញពីផ្នត់គំនិតរបស់ខ្មែរតែម្ដងប៉ុន្តែអភ័ព្វអីសម័យនេះបែរជាមានអ្នកនយោបាយគឺថាម៉ាត់ណាក៏បរទេសគឺនិយាយចំគឺបរទេសត្រូវទាំងអស់ឲ្យខ្មែរគឺខុសទាំងអស់សូម្បីតែការឆ្លៀនពៀនពីប្រទេសជិតខាងដូចជាព្រឹត្តិការណ៍កាលពីប្រមាណខែមុននេះមានការចំនួនទាស់តែងរវាង ខ្មែរនិងសៀមនេះក៏យើងឃើញថាគណៈបកប្រឆាំងក៏នៅតែឲ្យតម្លៃទៅលើសៀមផងដែរដែលក្នុងនាមសៀមជាអ្នកទន្ទ្រានឈ្លានពានកម្ពុជានោះអញ្ចឹងនេះគឺថាការមួយដែលបង្ហាញឲ្យឃើញថាការនយោបាយរបស់ជ្រុលហួសហេតុនេះវាមិនមែនជាសេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់អ្នកនយោបាយខ្មែរនោះទេក៏គួរតែធ្វើអ្វីឲ្យសមទៅនឹងបរិយាកាសក៏ដូចជាវត្ថុបំរុងរបស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរ អញ្ចឹងជុំវិញបញ្ហានេះខ្ញុំនឹងដាក់ជូនលោកបណ្ឌិតឈឹមផល់វរុណដើម្បីធ្វើការបំភ្លឺជូនបងប្អូនក្នុងគណៈនេះតែម្ដងបាទសូមជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតឈឹមផល់វរុណបាទបាទសូមលោកសាស្ត្រាបាទសូមអរគុណលោកបណ្ឌិតបាទមិញនេះខ្ញុំបានជម្រាបជូនបងប្អូនដែលកំពុងទស្សនារួចហើយតាក់ទងទៅនឹងគោលបំណងសំខាន់នៃនីតិវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមក្នុងរាត្រីនេះហើយជាពិសេសតាក់ទងទៅនឹងប្រធានបទខ្ញុំមើលឃើញថាសម្រាប់គណៈបក
tai từng lại từng phuông đại cổ phong từ bờ mô bờ đông kia đi về phải chợ bản đi
cứ xuất tay chỉ nè để dùng bỏ tiền để dùng bỏ tiền nấy dương khơi thắp bỏ để dùng khang này plau trâu dương mình tha thế cứ đang ngổ ngơ chưa lư bỏ tiền chưa lư hụt hán đại chỉ này mới vừa ở bà bỏ từ đó bà giàu chiến bà bỏ từ đó bà bay đi từng điểm từng lọp chết rồi bỏ dương nướng có thèm phong chẳng khiêm trang ai lúc mình đặt chui thưa cá bẩn chui đang bẩn chạy chun bong bổ này cầm bông tu sơn đà nâng thà ta ca đài cái nắp bạc bạc trắng ở Campuchia ngục ngôn chun hù hai chữ môi nâng bò tê để dùng nè thà ta viên nâng phật đo chỉ phải giáo sầm rạp bạc tê chia đài thế lúc mình đặt bạc bà ông con năng lục sao sao thế bây giờ phật đo khăm ai bậc cấp chia yul chấm ông pi vật thọ bùng nón rồi bao dương chiều bị chia chia muối ai kia ấy thập bát tái hai thì giờ ở chấm cứ yul cho ba chiên ở lục mì khả năng bạc bạc chăng chẳng lại chẳng phu nước cam bị chia được tiền bả ti muối nhưng ai bị cha nà bị tê chia muối để chia rót ai kia ấy thập bát tái suốt ha dương từ cà pia nơi phim mà cha ca nơi nằm lại chỉ rót ai cả riêng những thập tài nơi chấm nói ná hỏi cách ca tây khnông này nhiều bài và cụt và trên cả đôi chiên nhiều bài áp vi vọt đặng nói một tế vì chỉ riêng mũi đã lấy khnông cách ca tây khnông nó bỏ dường bả vấn đề cái nặng bạc và trắng hạ đôi chia vùng về nhẹ mình đại phía vùng về ní ai mình chạy ở khơi tha cái nặng bạc và trắng tàng lai tàng phu nơi cam bị chia hạ đôi chia từ tua score phiệp soi bọc luôn đại mình ái miên sự mặt từ phiệp rừng móm khôn ca thưa nhiều bài và cuốc về trên chỉ mỗi nâng phiệp kỳ nhiều bài là tây tiết chỉ bị xét chỉ mỗi nâng đại cu và cuốc cứ cái nặng bạn chỉ chuẩn cam chia đại chia cái nặng bạn được nó là ta bị bà chẳng hai bàn kê từ tua score luôn ai còn kê mình hiên xa tập hiệp phần đại nông chất kê tua score luôn ai mà kê khi miên sự mặt tập hiệp kê miên ta bao của chia bỏ rót tam giá rồi dọc phla bỏ là tê hay phla bỏ là tê đại việc bỏ ru trên kê nâng ẩm rết nâng ai hay dân ai mới khơi nhảy mình thầm tạm rết chứ kê dọc phla chúng ta tập bậc cô mình nẹ sót kê tới tha ông ca sạ chế chiết chúng ta tua sần nạ rập bò สมาชิกพุทธพิมพ์เหมือนเนี้ยบอกอเมริกาได้บอกฟิลิปปินส์ก็ได้บอกประเทศนาก็ได้เกี่ยมันได้ท่าจิตตุสนะเราบอกสมาชิกพุทธพิมพ์เหมือนเนี้ยในประเทศนี้หรือประเทศโน้กเกี่ยท่าประเทศนี้ประเทศโน้กบ้านคอนโทรลเกี่ยงแจริงจบก็โดยจิตตุสนะหรือการมุ่ยที่หาตุสนะอยู่บ้านการรีสิลเลชันเราบอกสพิมพ์สัพพิมพ์อารมณ์นั่นเกี่ยแต่ท่าไอ้นั้นเอออารมณ์ไอ้แจริงจบเห็นใจแต่นั่งให้คือชีกาบังฮันท่าขณะปะประชังในการปิจิขมิ้นเพียบมาจากกาข้างนโยบายสำหรับลางริ้งประกวดประเจงขณีเลือดตีเลียนประเจดตายในภูปะตีบ่าจังให้บางกิ่งแยกขณีเหมือนได้เดือดเวียงอัตตาสัญญาในรอดไอกระเรียกนั่งอัตตาสัญญาในการประกวดประเจงดักนอมเราทับิบาบ่าตามธรรมดาพิธารอดหนึ่งรอดทาปีบาปีนั้นคือมีลักษณะสมบัติเขาขณีตุใบในขนมจังเก้ามุ้ยในประเทศมุ้ยกระดอยปัจจัยพิธาตัศญาในรอดไอกระเรียบมาในท่าเวียดดมนางเอาเพียบเชื่อมาจ้าตื้อขังไกรให้ขณะปะช้างพลิกกึศอื่นหนึ่งก้อนเหมือนพร้อมมือรัฐธรรมนุนกีบานเดเซท่าปฏิจีนจักรกรรมเชื่อชีวิตจีรอดไอเราโจดเราปฏิบัติเราทาปีบ้าอ่านนั่งบานยังในเย่ยมปีเราบ๊อบอยู่บ้านไปเชื่อทับไตใส่ผู้ปะได้ยังประกุดไปเจนคณีช่วงตื่นจับอ่ำนาดักนอมเราทาปีบ้ามวยนิติกรรมดองมวยนิติกรรมดองปัญญาเกลือลำคณีมาให้จิตตาได้เกจังตื่นช่วงจับอ่ำนาดักนอมเราทาปีบ้าเกเหมือนกึศเรียบกรรมไปที่อยู่บ้านดับไปตื่นประกุดไปเจนอยู่มวยกันนะปะเจชนกรรมไปเชื่อที่บ้านเจเกตัวห้ามัดล้างอเมริกห้ามัดล้างบอลเตะห้ามัดล้างคือสัตว์บอลเตะถึงอ๋อดับไปบางฮางเบาไปจีบปลาทาเนี่ยกันนะปะขย่มคือบอลเตะเนี่ยไปเขยไงยังเมื่อโดยลูกกำลังค้ามัดหน้าก่อบอลเตะใส่รอดมวยบอลอเมริกช่วยแข่งมวยบอลทำไมให้นี่เนี่ยนอนเปีย
hay mình chua đặc nom nạ bạ sao mình xí nên thay thay nè. Bà. Cứ càng ngày sọc nè. Kì ban thì dây mấy. Kì tới chìa tha. Kì tế nè đăng cho bắp đăng phẩm lúa. Cứ kì dược ăn ụt xác. Rồi bó ông ca sạm chỉ chiên. Hay mà nữ ấy có lùng ngôn mấy thơ nhụ mái mà đăng tha ông ca sạm chỉ chiên ở vậy. Ông ca sạm chỉ chiên. Cứ chi ông ca on ra rốt tha phì bà. Ca sầm rách na mùi. Đại đầm râu ai bà tên mùi mùi chô ruộm nâng bà tự bát. Cứ chi ca sầm rách rốt bọt rốt chi sầm rách chức tình ọc nìa. Mình men chi ca sầm rách chi rốt bọt bục côn mình nế. Còn ta chi mùn trây rốt bọt ông ca thì chết. Tới chưa ai bật tế ai cả riêng mùi, à thấp bật tay mùi đưa cao mà chưa ai cả rút ta mà mấy. Rút bài ca thì ho lực ở trong rút bài ca bỏ nhẹ non bịa bị xe. Hay mến chỉ nhẹ non bịa bị xe rồi bỏ ông ca xam chơi chết năng chơi khi này cho bác nè. Cứ chưa nhẹ non bịa bị xe rồi bỏ ả kẹt lê khá thì ca ông ca xam chơi chết. Hay tới chưa ả an tha chưa ả nụ xa bỏ ông ca xam chơi chết. Bạn thạ. Ất đăng ấy từng ọt. Chẳng ngay tới trong bà chạy thà bờ nét thư nữ bái nét tư chìa dương ả nụ xa hạt bọc bọc côn mà nét con ta chìa mùn trây mùi nữ ông ca xa chìa chết hay mình mến chìa mùn trây rộp bọc sự tháp ban cùng bú lê cứ chìa mùn trây mùi con ta chìa nét rìa ca ông bí kết ca sân mùn nữ cam chìa ao tư kẻ lý khá thì các ông ca sạm chỉ chết. Và hai thân ông rộng bài ca sự thân viêm sức mà nụ mình men miên tay rộng bài ca rộng bọc nhẹ nòm biệt nhẹ đi ca thì sẽ hình tế. Campuchia chỉ rốt ở thập ở tay Campuchia miên sức thân ông ca rê ca ông bí sự thân viêm sức mà nụ nụ chế rộng tay nơi sọc rộng bọc luôn tự ai ơn rạch chiếc đăng. Và rùm chỉ môi nâng đai khu nây bản đào bà tế nhé nế đại miên ong tụt nơi Campuchia. Có kê miên sức thân ông ca bằng hai nơi tạ thạp hiệp. Đại kê mưa khơi, trung na môi đại kê mưa khơi ngọt bán tư ông ca sợ chết đấy. Vì bố bà tế nhé môi nhé môi kê miên tầm náng là bác kê nơi Campuchia. Ô con lục bản đất bà. Ê lâu ní có xông bê bì lia xâm ra bản tạch sẵn. Bạn tỏa bị bàn xâm rạp bánh mình đi chăm bát có nâng bắt đầu xâm đuôi chỉ bắn tỏa chùn lúc bắn đất châm phá vô rôn bạc. À lâu đi chương khơi nhai, à vây đại lùng đất miên bật xa, có đôi chì rương rao rồi bọc nạp bạc bạc chàng, đại bọn bọn bạc chìa bọc rạch tay để khá lò mơ cho rạc bọc quả nâng. Khơi nha tha lúc bắn đất miên bật xa nâng cứ trâm trâu ạch cho, chờ bùi nâng chờ rắc khá lô khôi bọc nạp bạc chàng. Chúng cái nạp bạc bạc chăng để ác an tha bỏ tế cứ chỉ cừu bạc chìa bỏ quạt. Rứa có những hào thật cừu ốc bạc chìa. Đại chỉ nẹ bẩn đọc bẩn đá khang phân này nè vô bài vật chìa xa nè vô bài ấy phiếp chỉ nẹ đặc nòm ấy nè. Đại kì thà kê nâng cứ bỏ tế nông ai hàm rơi ấy nẹ bẩn đọc bẩn đá kê. Nhưng lúc bẩn đất xâm lăng mơ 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 thà ta chả rắc bón nè vô bài bạc chăng nè Campuchia nâng vì miên lẹ cả nạp thay lấy thân ổ đôi mẹ đặc nôm rồi còn nẹ đặc nôm đâu bận đa bận tê chuyên lươn đối chia sẻ rõ ảm rích ô xả ly bà răng đại bụi kê tha chia bận tê chia cừu rồi bỏ kê nó ta về miên trả rắc rồi còn plâu này tầm ná này bởi chia thập bà tay nâng vì rồi luôn đôi kê thế rồi còn giang mấy đông đặt bà bà chấm nói như hai cư dương thọp lực chia sẻ lực chàng xa hói thà cả nạ bạc bà chàng nơi cao bà chia ní mình men chia cái nắp bắp chăng đại miên chà rắc bắp chia thập tay đôi cái nắp bắp chăng nơi bản đảo bờ tây nia nia nu ti cái nắp bắp chăng nơi Campuchia ní chỉ bị say mê đực non cái nắp bắp chăng nơi Campuchia cứ chia mê nỉ u bài chà lá chó bằng co hét bằng plan mục mọt bờ tây thì bả chấm trong lược chạy lấy co ở bằng phong chia vọt mười khơi ở lấy tham mạch tiếp tiếp tên nâng nẹ u bài nẹ đực non dù bài nơi ẩm rích, nơi ẩm rốc thế. Nhưng mơ ta nơi bà tế phu mía cho. Tế phu mía miên cái nạp bạc cằn ná. Hái cơ miên cái nạp bạc mùi tiết để đặc nôm đòi lục xây ung sang sư trí cư cái nạp bạc bạc chẳng.
Nhưng mưa nữa, cũng giấy thật không bắt chạm bàn là phiếp để được xây ông San Suu Kyi miền sở lấy phiếp này dù bài nông cạn, đặc nôn dù bài bạch tráng được nông sắp phía. Xong bây giờ, miền bài nhà hạ tây khăn nông, dù bài tây khăn nông bà phù mía dường ở trong lúc lón còn nhân dơ rụp phiếp mà bình dồn chìa bà rọt ở mưa khơi. Lúc xây ông San Suu Kyi trời rùa nâu khăn nông tia, ọt miền sở lấy phiếp từ lùng từ lý. Hai ơn trả chiết tiệm tương cho mùi cốt rồi hốt đó trìm áo tự quát dùl prôm thằng ọt. Vâng ta vì đẹp hiếp sẽ kể đây thay thân ô rồi bỏ lục xây ông San Suu Kyi cứ chia chăn tiệm chiết bất bỏ cốt bỏ kê kê mần đại bàn hà bưng ai bỏ là tê đã xâm biết mà lư bà tê phu mê tê kê mần đại hà bưng ai bỏ là tê mưa mà khinh bật tê kê ở cọ tê. Rưu cò kê mần đai prao biệt nà môi tha bật tê kê nâng ở cọ tê. Nên dễ ôi sầm manh. Tụ bây khót thật nâng khăn ông ca khung khen nông kê kê đời. Hơi rõ hốt đó là lớn nê. Cót miên sở lấy phiếp dụ bài pinh lên ai thưa đầm ná. Chụp nâng thân nạ được nòm tê nê nê. Có lục xây ông San Suu Kyi nâng bằng hai nhầm pi mô thân nạ phiếp chiết ở bọc gót. Cót mình đai tới bật tóc bằng áp rốt tha bị bá đại chia đai khu bật cốt bật cốt đi. Hai mình tay bật nó, miên tại cót nâng chiên rốt tha bị bá phu miên tới tiên. Sơn nào xong ai ảm rít nâng ơn rãi chiên đọ tôn ở căm mà lưu bật tê phu miên tranh tiên đó. Bà. Né. Kết mơ cái nạp bạm trăng nơi căm chia với nhau. Ô, bạn đạp bật nâng xong thay em tiên. Bà. Né. Hãy kê mình mẹ nên mình xong mọi đọ đi. Hãy kê mình ác an tha phải chia thập tay nơi bởi tê phu mía để tớp chắc phát âm khởi nè. Bà. Kê tha cầm phong mình sốc để thay đi dùng thân mục cho bác nè. Như kết mớ. Chẳng xua tha ta nè chia trả rắc phải chia thập tay rồi bỏ lục xây ông San Suu Kyi khăn ông ca ruông chùm này áp vì vọt tê kê cầm rắc nè. Bà. Cứ ca áp hiệp vọt bởi tế là bỏ kê nơi lưu chát ơn rãi chết cư ca bằng hai nhầm pi kê chá mua kết chá nụ phiếp chết nơi lưu ơn rãi chết. Bà. Ní hai chiếc gà ta xung khăn là bỏ khả nạp bạc trang đại trời thơ. Bà. Mình mến trơ bởi lịch bởi lông bởi tế chết luôn anh ở bạc mục bạc mọt tế. Bà. Hay xạ xóm tế đôi cả nơi cái nạp bạc trang nơi ca mà chế. Khó anh ta bục côn mà nẹ miên tu nỉ ti chỉ nẹ rê ca chun à kẹt lê kha thì ca ong ca sạc chỉ chết tư chia tha chia nụ sạc sầm mẹp nằm bụi chia ô bà tê ca bụi chia nâng kết tập bây giờ nụ sạc phì kê chăng tờ ấy chơ bà kết tập bây giờ nụ sạc phì kê tờ đá mấy mà ôi ong ca ở trên mặt đất nôm sọc không ai mòn tớ hùm xuống mạnh tư lên là mòn tớ hay cái nạp bạp trang tớ tư thư khi nhông bụng hờ ôi ong ca ở trên tờ mòn tớ bạch bụi bác bần đá đời xa rọt thạ thòm nối mười cho ba này dương chìa rọt ai kể riêng ạ à, thật bật tay ra bà. Hay riêng ấy từ bật trẻ từ sẽ đập ông ca sản chết hay nhưng mà ông ca sản chết phong ông ca sản chết tê để tôi sẽ đập bật tê nì mùi để chia sẻ mà trực bóng phô chia rốt đất bật tốt bật cơm mên bật tê nì mùi tôi sẽ đập ông ca sản chết thế nè tôi từ với ông ca sản chết để chia ông ca ông rạ ra tham bị má tôi sẽ đập bật tê chia sẻ mà trực bà. Ở khuôn lục mình đất bàn chứng chùm nội này cứ xong mọi bọn bọn bị chìa bà rạch khám ai thường ổn để cùng bọn thầy tạm đàn tu sản ná cơ đối chìa tạm đàn sử đạp. Nếu không có nạn đi, có cua thầy lực dọc chùm nội này đảm bây thư vừa cạp tiêm tốt nâng bị chà ná chùm bùa chả rắc rồi bọc đạp bạc bạc chạc nâng phong đài. Chứ cá bật thầy khăn ông liêm dương chìa bà chìa bà rạch đại cùng bọn thầy ruộng nâu khăn ông bà tế chìa bà dương này bà chả bọt này. Nhưng khi thầm một tôi mong này, cứ cái nạp bạc phải chăng nơi Campuchia, quạt ọt bàn thưa áo vây thằng ọt. Bọn thầy áo vây để quạt thưa nâng cứ cá tụp sát chùm nuôi bị bỏ tế. Nhưng khi thầy xông bây tế bà tế bà răng, thì bà đòi chùm nuôi mà Campuchia, cứ cái nạp bạc phải chăng thật tụp sát. Thầm bạch áo chùm nuôi tế, vì mình tầm là phiếp bộ khỏi lùi chế môi chọc bì. Chọc bọn dây chấm, chọc bọn Amerikan, bà tế nạ ra ơi, đòi chùm nuôi mà sọc máy, cứ bạc phải chăng thì tụp sát hay. Rồi hốt tự đó là phiếp khô khâu môi tiết đại dương nơi chọn chạm bàn. Cứ lục xóm răng xì tới một đoàn lụng đình. Cứ quát thua bàn ẩm phiêu niêu ai giả rõm rịch nâng bánh mì xíu cùng tích tia xâm đạch. Mà hạ xâm đạch
để chùa hồn sản đầu tiên. Nhưng này cứ chỉ phép khô khâu dừng hào tha mà nước đại việt miên chất chỉ để chán để mà đón. Ca thiên prao bị bẹp đi chỉ ca bất hơi phải chia bỏ rắt khám ai mình chưa tha àm rích tự đạp mình chia xóm ràng tì đủ tê. Có bất tay bằng hai ở khơi nhóm bị phép khâu phép khô khâu phép ác sơ là thoa rồi bó lục xóm ràng xì đi tại mà đón. Vì con đã bắn năng tê vì bố ấy xâm đây xóm ràng xì đi khám biên đại đà kì chưa tê. Xong bây ta sẽ hạ ra ảm rích mê đặc nón sẽ hạ ra ảm rích cứ kê mình từng đại sát một xóm ràng xì đang dạng mạch con nê xong mọi bóng phổ ôn chứng tựa tuổi chế nâng tựa tuổi đằng chân ông nuốt rồi bó bố bà chăng đi à lâu đi cầm bông trẻ khai từ chia phiếp à xoan mũi rồi bó cả đạp bà chăng ngay lùng mình đã hai tha nâu khai khẳng bụng đi bà cứ dương bàn tựa tuổi bó đà biên hai tha lô bà ra ô bà má bà thị nê bà xa rõm rì bà quạt nâng chướng một Campuchia đang bay châu rung cạnh với chúng. Bà. Chẳng vô tầm biên rồi bỏ lúc Barack Obama đã chỉ mê đặc nóm bị phục lúc đó cũng phú liên. Để biên vô tầm biên nơi lưu miết tập phung ổng cố này bởi chiên là chạy Campuchia bỏ dưỡng đi. Ây lâu đi khai từ chia cổng vô đó thôn thô rồi bỏ cả nạp bạc bạc chẳng. Đó dường khơi cổng vô này tạm rồi dạ rút phiếp này cả xoắn xa lão để bọn bạc chẳng nâng bán cổng phung nâng chắc bạc thiên là cả. Cúp bật chỗ bay nâng cúp vị thi đừng ó, bỏng phất bỏng phấy, thưa giang ná, cùng ôi Barack Obama nâng một cánh bởi chí nâng chạy Campuchia. Chân trăng chùm rồi đi, khi nhóm chọn ôi lục bệnh đất chùi, thưa cả bẩn vô nâng chùm riêng chùm bởi chìa bỏ rọt mới thả tá, bọn nâng vô bay bởi chăng nâng Campuchia ní, miên ất thị bốn nâng miên ẩm nai ấy, nâng khăn ông ca ria ràng đồng ná một cánh bởi chìa nâng chạy Campuchia rồi bỏ. Lúc Barack Obama, nít tìm mùi. Tìm bí khiêm chăng ai lúc mình đất chui bình dô tha. Hết ấy ban chỉ vô tầm biên rồi bác Barack Obama nít thưa ai cả nạp bạc bạc chăng phây xoan xoan bạc nít lúc mình đất bạc. Bà, hả con à. Chỉ làm vô chăm chăng phải chạy chùm xe bà rồi chúc bạc đi. Cùng ai gọt sạp bình tên nâng à lập biếp như bài bác nạp bạc bạc chăng. Bà. Tùm nang riêng mình nét. Hơi nhờ rí thế nè. Bà. Lập bác nạp bạc xoam xì kì thư lịch khách ý ná kiên cô khía nhà tư lô Obama thì nê dục đầy ẩm rích cùng ôi màu Campuchia đà ráp na Campuchia có khó khổ ngồi chờ bà à lấy dưng chiếc khám ai từng ốc khía tiếng khí nhóm chàng lô xa tà rẽ hay nâng bóng bà ôn từng ốc đại ngập bông tạm đoàn xa đáp tiếng khá nông rai vụ tế phụ chà nà mới ta nâng chiếc khám ai ở tế xin liệu khá ai chia tầm náng riêng bò sắp hiệp Campuchia, si lôi rồi bỏ phía chiếc khám ái. Tại thương dụ bài, phía xa của xóm gà hai ta trên dụ bài mình thay thân ố. Tại phía xa chóm gà hai cho rắc dụ bài đó thọc tiếp bằng phật. Thọc tiếp mà bẹp phá chế tầm năng riêng khám ái. Dùng tam rõ thạ thông nối cứ tầm năng riêng xử mẹ phía chiếc tu tử. Hai si lôi khám ái. Bài tới chia khách Campuchia miền mốc miền mốt trong phút vật tầm miền lục bởi thiên niệm đầy xã rốt ẩm rách Barack Obama. Ta nâng trên dụ bài thay thân ốc cư có trên dụ bài đó mà hai xa anh thao tiếp nâng xe mô cụ một phần nông. Bà kê bà cốt bà chê anh khá nê là viên cái nạp bạc bà chăng nâng cái nạp bạc đực nôm ra tha bị bá. Vì mình cú na bà cốt bà chê anh ơi bẩm bạc mốc bà tê chết tê. Nên ai bà cốt bà chênh khi nê tớ, rồi viên cả nạ bạc nâng cả nạ bạc, rồi viên nửa dô bai nâng nửa dô bai, rồi viên tu sản nạ nâng tu sản nạ. Tại rương ấy nẹ tớ trong bằng bạc mốc bằng plek bằng plan, kết xa nụ phiếp chết khám ai, đại dương ban sát đa, thơ bê dù chân nắm nát sát đa, đầm bây ở rùi phát bì, ơn là ca, đại kì kết thác Campuchia, khám ai có hóm à. Tại dương mà đọc bên nê, Campuchia ban bằng pinh bê sát cam, ơn là chết tặng hông là bán nâng sát lô bán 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 hay mất cọc luôn anh mình từ bờ mình ban từ quan tro cả hay từ chớ phần tai mất con từ rèn steer lại lục ô của ma máu cam bị chim mình mục mọn mấy thế bờ này anh chưa đồng nang ri bò ẩm rết tư thay ra tư nọ đôi ông ca sệt nó bò tê của má nó từ trăng ham rồi còn sna ô của ma máu hay ta nó sải từ kia tư tay vì sải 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 ta nè nắng
giấy phép kê phép anh thật xong chia đồng năng riêng bọc cam bởi chí ấy nha. Hơi đi giấy hình chắn. Tại bởi thân chia đồng năng riêng bỏ hầm rích rưu co xa má chức. Bất sự phép bỏ hầm rích tới tha tha mà cái xe khóa anh ạ thà nó. Chứ mà thọc tiếp bế nhu bài là biệp nâng. Kê mình đã thơ nhu bài tụ bây giờ mình tụ xin ạ khóc nha kìm ai thơ nhu bài. Mà bạc mục chết khuôn anh thế. Bọn thái lù bình đẩn bất tôn mong đi chân khuyên tha. Nè bỏ tìm nè đại khăn ông niêm chỉ nè rì cả vì xe nước đối chìa ọt miên prate cam ấy cho mùi nâng vọt tầm miên bỏ lộn Obama tì. Hay cho nói nâng hay, đè khiêm trăng prap từ bỏ tìm đẻ vì xe lộn ấy rì cả vì xe. Mơ rì cả tích mơ hướng cái nạng bạc xòm xí nè. Đại miên ấy, miên phục lộn nà, miên tầm năng rì bỏ bỏ tìm nà, đè bỏ bạc mục bỏ tìm hơn ấy miên ấy. À lấy dương nằm hết sắc xa to để tiết được lục sở rẽ bàn lực xùm nụ lạ. Hết ấy bàn cái nạp bạc bạc trang thay vọt tầm miên bó lục bà rạ ô mà mẹ. Mà bì xảy. Bà. Đôi lục sở rẽ bàn lực gai tôn dỗ bài rồi bó cái nạp bạc trang được cam chia cứ ảm rịch. Tại khả chung mô hết nè. Bà. Kì dô chung mô ảm rịch nâng xê thông thông USA chân tư ảm rịch ấy chân tư xây có ảm rịch xây có ảm rịch. Chụp tờ xe má chức. Phật sự phim mà nét bỏ hàm rách kia thác kia chụp mê đựng nòm hàm rách chân tơ. Chúng ta chụp con hàm rách mà nét. Tụp ở dụng vây đọc cho năm phê cho năm có kia thác chụp hàm rách đài. Hãy đọc về chụp và chia bỏ rốt kia ụt thì họ chạy sẽ đánh xong bây giờ niên khi giống cơ dô phở đây hàm rách đài. Hàm rách là hột. Hàm rách là hột. Đó là chẳng á. Dương phía chà nà. Thương dụ bài do tôn hàm rách. Đó thương dụ bài do tôn hàm rách. Đó là Obama máu á. Hay mình miễn ta bởi thiên hiệp đây hàm rết chứ, miễn bởi thiên hiệp đây mà hàm nài tầng. Hay nâng thiên hiệp đây nâng phẩm mục ra thà bị ba này mà đào tên nền mà chỗ rùm. Đoàn chẳng, à vậy để kì phút bởi chiêu phá rốt nâng vì chọc nâng nâng bê đài lúc ô bà má mau nâng nâng bỏ. Chọc mấy. Bởi chiêu phá rốt thì ta hả, hàm rết mình bỏ. Ở lúc bà chàng ná, ảm rích cứ chữ đầy cú bọc cầm bà chí hay chữ đầy cú bọc rì ra thay bạc mãi. Bà. Tại nâng chọc ở hả linh măng xôn chân mà. Bà. Hay xôn nâng á, xôn mến xôn, dây ở đây mến xôn biếp là mẹ là mọ nâng xôn nâng xôn đi bọc cách bọc cân nâng. Đời chân tới kia bọc cách bọc cân tục ạ. Bà. Đó là lấy dương man po rồi miến chạy lẽ á, lúc ô bà mát mà. Hay dây ở tới tôi tầm năng lục Obama cái đó, rồi còn lục Obama cái đó, kia tầm năng xã rốt ẩm rích mau cam bởi chí nữa. Hay mà châu rung cái ca cứ chí phá bởi giói từ vinh từ mơ ốc thế. Bà. Mình mến đi ra tha bị ba cam bởi chí tới được tui ảnh vó, ở miên hoa tầm miên lục Obama, rồi còn bởi thiên yêu thơ bởi đây chân, rồi còn bởi thiên yêu đây rồi xì lặng lạ thế. Cứ cái mau khăn nông xả mạng phiện ký, rồi viên bởi tế nâng bởi tế tui này ai bởi tế thông thì tôi cái đó. Chia sẻ mạng phía ký, tự chết ông phía phát bởi dạo thuê phía ký từ bình tầm áo, phát bởi dạo đầm bón, phát bởi dạo xanh sọc phục lúc lặng lạ. Đối chân ấy, cứ xả rạc xâm khăn rồi bỏ, lúc ô bởi ma cái đấy kì mau cam chia đồng bây phát bởi dạo ẩm rình. Mình mến phát bởi dạo bỏ cái nạp bạp sang cam chia thế. Hơi cam bởi chia miên tu nì ti tự tu l, thế nạ đặc nôm mà hàm nái lưu phục lúc hay nâng phục múc đặc nôm mà tên nế có đồng bây. Campuchia đầm bay đầm bón ở diễn hay đầm bay phục lộ được kìa. Bà. Trong hai bàn về thì ca này xong khăn. Bà. Lúc này trong chúng nó đi nè thưa ai bà chia phổ rốt công phung để xài chùm ọ chùm bùa nè lúc xây tầm nàng riêng bạc bà chàng mà nhạc nâng để công phung để đào tùa chỉ nhạc tục sát cho mùi nâng vọt tầm biến là bỏ lúc Obama. À vậy là bà chia phổ rốt lúc xài những chùm chăng ôi lúc mà chui bà chạy mới thật ta xâm nái cho bà chia phổ rốt chưa xâm nái chùm ọ từ đó. Lục xây mua sọc hùa nâng chưa xâm nai tâm trâu rư cổ khó. Đại bà chia bà rốt gọt mơ khơi tha. Mua sọc hùa nấy hạc bây đôi đã tu đầm nang oi sật tham tu xả rõm rích và chăm nâng Campuchia. Nó để rê ca tụp sát chế môi chỗ bì. Chẳng ta ta ất thị bố rư cổ kì hào tha tu nê ti rô bò lục xây mua sọc hùa nấy. Hay nâng. À kẻ rốt tụt xa rõ bởi vì chăm được Campuchia nâng. Kì sẽ đạp mua giọt hút rồi kì sẽ đạp tụt kì lùng đất. Nâng ai chẳng phép từ mẹ nhu bài là việc nâng thử vinh. Đăng tha ta tụt nếu tiết mùi mùi kì mà cho chư nâng Campuchia nâng kì đế tục ơi lục xây nâng thư ca. Rồi có kì thư ca cho mùi rốt tha bị ba Campuchia. Bà. Hai mùi tiết chẳng phép từ vị trí phá rốt đà. Mà nức chẳng chẳng. Xin lỗi khám ai, khiến cả ai chưa tầm năng riêng khám ai,
tại thương dụ bài hình chân khu thờ chân năm bì bòn đập bay nâng phát cháu bàn ớt nó chưa chúng nó bị cha ná thế giờ mình thấy khu sna hỏi phát cháu tại cua bị cha ná phát cháu mà nữ nâng rồi có đắc tuôn được cam của mọi người nâng một phơi chia tầm nắng đi nâng cam chia đại ớt hãy lâu ní có xong bê bì lia xâm ra bần tạch sấn. บ่มันต่อពីបានសម្រាប់អបាញ់មិញនេះខ្ញុំបាទក៏នឹងផ្ដល់សម្រួលជាបន្តជូនលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនបាទអរគុណលោកបណ្ឌិតបាទឥឡូវសូមចូលទៅចំណុចមួយទៀតដែលខ្ញុំឃើញថាជាចំណុចដែលមានសារៈសំខាន់ផងដែរបាទយើងឃើញថាថ្មីៗនេះគឺគណៈបពប្រឆាំងគេបានបន្លឺសម្លេងគេថាគេនឹងធ្វើពហិការមិនចូលរួមប្រជុំសភាដែលនឹងសម្រេចទៅលើបេក្ខភាព ដោយលោកបណ្ឌិតជ្រាបយើងឆ្នាំ2008ហ្នឹងពហិការឬក៏វប្បធម៌ពហិការបោះខ្លួនជាវប្បធម៌លងងខ្លៅជារបៀបរបបបោកគេអត់ប្រយោជន៍អត់បានទទួលស្គាល់ឥឡូវចាប់ដើមចេញទៀតណាតែមុននឹងចេញថាធ្វើពហិការអត់ចូលប្រជុំសភាគេថាបើមិនដូរសមាជិកគោយបោះគេនឹងមិនចូលរួមបោះឆ្នោតពហិការទៀតពហិការទៀតតែមើលតែដូចមិនហ៊ានទេព្រោះយើងធ្លាប់ឃើញការបោះឆ្នោតពីពាន់បីមានអីអ្នកខ្លះនឹងវិចអាវវិចសពុតស្លៀកប៊ីសិនតនណាយើងហ្ន
cổ bông ngục ngôn cho bôi quạt nắng nghĩa có nghĩa tranh này vì vua thay vì ớt cá bẩn lùng đất khơi nhanh cá bẻ nát thì buồn dương đi môn trây xóm răng xì nâu khang bài lần bà cứ quạt tay anh tăng đừng ơ
เนี่ยស្រីវ៉ែនរានឹងខ្លាយទៅជាចវៃក្រុងប៉ៃលិននៅសល់តែមាទឹកទៀតទេហ្នឹងគឺគណៈបកសំរងស៊ីឈ្នះចេះមួយចុងពីរហើយដល់ពេលទី bây giờ nát pram đọc cho năm mà bởi luôn thật buôn mà phê chẳng mình mên tí chứ còn mê pram mới đâu chẳng mang tha vì chỉ rừng môi đè xóm rừng xì nâng cua đã bị chạy nà hả chứ bị xe cái đạp bạc bạc chẳng nâng anh anh ấy khiêm chốt đó chẳng nói môi tiết được cho đảm bây chỉ phải giao chút bóng bồn rồi bỏ dưỡng vì bố tha này à bà bây đi bẻ hí cá rồi bỏ thế bạc bạc chẳng nâng về tâu chỉ rương bày lọc bày lo đài เรื่องเตะตรงถึงการเลียแรงระบบหลุดซ้อมแรงซีเป็นมาดองบ่ายังลือโซสันทึกอย่านั่งดังปั่นปั่นเอ้เลียแรงแต่ประเบมอดหรือก็จีสลับปะหรือก็จีใบล็อกใบล้อระบบบอลซ้อมแรงซีอันนั้นยังดังไงปั่นแต่เหล่านี้คือเกี่ยวกับการท่าซ้อมแรงซีหนึ่งเลียแรงเจงปีปะเทียนกระดาษปะซ้อมแรงซีเข้มจังอ้อยลูกมันได้ช่วยจมเพียบจูนเมื่อถ้าตาเอาไว้ได้ลูกซ้อมแรงซีเลียแรงในปีนี้ในมองนี้เนี่ย នៅពេលដែលគណៈបកបោះគាត់កំពុងតែប្រឈមមុខជាមួយនឹងភាពអាលីទៅហើយនេះសវេសវ៉ាសុំបោកជាមួយនឹងកឹមសុខាសុំបោកជាមួយគេឯងផងនេះអញ្ចឹងតើការលៀនលែងនៅពេលដែលគណៈបកបោះខ្លួនហៀបនឹងរលីទៅហើយហ្នឹងគឺជាការលៀនលែងដោយកិត្តិយសឬក៏ជាការលៀនលែងដោយគេហៅថាជាល្បិចល្បែងនយោបាយលំដាប់បាទចំណុចនេះហើយលោក សំនេះស៊ីហើយលោកកឹមសុខាគេលេងលបែងស្ពិនភ្នែកមុខពីរម្នាក់ម្នាក់គេស្ពិនភ្នែកដាក់គ្នាហើយម្នាក់ម្នាក់គេស្ពិនភ្នែកដាក់វិជាពរដ្ឋរឿងគេស្ពិនភ្នែកដាក់វិជាពរដ្ឋគឺគេធ្វើជាបង្កើតនៅរបស់ថ្មីមួយហើយរបស់ថ្មីនេះវាមិនខុសអំពីនយោបាយបញ្ឆោតឲ្យត្រីចូលលងទេគេគ្រាន់តែយក ថ្មីមកលៀបមាត់លងហើយនឹងជះទឹកថ្មីមកដាក់នៅក្នុងទឹកចាស់បន្តិចតិចទៅឲ្យមើលទៅក្លិនថ្មីថ្មីបាទប៉ុន្តែពីរអ្នកហ្នឹងគេព្រួយណាស់តើអង្អាញ់បោករៀបបានអត់ឬក៏ត្រីអាចលោតចូលលងយើងអត់នេះកំពុងគិតចឹងហ្នឹងគឺវិធីបោកមួយបែបជាមួយនឹង การตื่นตึงถ้าการหรือเหมือนการเก็บรุยมวยเตี้ยคือตาเรียงซีตุกจัดอันออดหรือก็ตากำศขาตุกจัดอันออดเนี่ยสมองตรองตะวินหมอกระปงจ่อที่นี่ปีหนึ่งให้มวยทั้งตาขนมสถานเพียบสับไงนี่กำศขาเมียนเปรียบเชียนซอมเรียงซีหรือซอมเรียงซีเมียนเปรียบเชียนกำศขาเนี่ยตื่นนั่งให้บันการเลียนเลงระบบลูกซอมเรียงซี เจงปีกันอ่ะปะซ้อมซีอยู่มีนไฮท์พอลไฮท์ไอ้วันกำศขามตอนเรียนแรงปั้นท้ายเก็บบันเตรียมตุกท้าแรงซีชีประเทียนปะกำศขาเชียนลุเทียนปะรุ่ยสายจะหายแต่ไฮท์ไอ้วันกำศขามันตอนเรียนแรงไอ้ซ้อมซีเรียนแรงซ้อมหนึ่งซีแรงเชียสมาชิกรอดสเพียนิติกาตีบุญหาย នៅពេលដែលតឡាការកំពូលបានកាត់ក្តីជាស្ថាពរជាស្ថាពរថាគាត់ជាទុនដិតមិនធំតែពីរដ្ឋភិបទេណាទុនដិតអញ្ចឹងគាត់បាត់បង់យោងតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញនិងបទបញ្ជាទីក្នុងរដ្ឋសភាគឺបាត់បង់អំណាចជាអ្នកតំណាងរាស្ត្រហើយគឺគេមិនដែលឲ្យទុនដិតធ្វើតំណាងរាស្ត្រទេសូម្បីតែទុនដិតក៏គ្មានសិទ្ធិទៅឈរឈ្មោះឲ្យគេបោះឆ្នោតផង អញ្ចឹងរាំងស៊ីលៀនលែងពីគណៈបកសំស៊ីមកកាន់កាប់គណៈបកថ្មីគាត់អត់បាត់បង់អីទេព្រោះរបស់វាបាត់មុនរលីលែងបាទប៉ុន្តែរបស់ដែលធ្វើឲ្យរាំងស៊ីមានការព្រួយបារម្ភខ្លាចបាត់មែនទែនហ្នឹងគឺបាត់អតិពលនៅកំពង់ដរចាស់កំពង់ដរចាស់ហ្នឹងគឺគណៈបកសំស៊ីបច្ចុប្បន្នដែលជិតនឹងផុតរលត់រលីនឹងឯងបាទពីព្រោះគោលដៅរបស់គេ គេគ្រោងថានឹងគណៈបកថ្មីហើយក្នុងរយៈពេលប្រមាណឆ្នាំនឹងរលាយសំរងស៊ីនិងកឹមសុខាសិទ្ធិមនុស្សនេះប៉ុន្តែរយៈពេលមួយគេត្រូវគិតអ្នកណាត្រូវរលាយមុន
Cầm sạc khá, ớt toàn liên lên, đồng bây mà do tầm này anh chị ở nụ bà thiên bạc thầm ấy đấy. Đại xa ấy, cầm sạc khá nơi đai dần nó lùi bạc khai tầm nàng riêng. Nhưng dùng tam chấp bạc bọc chân áo, cầm sạc khá ai mình bắt bóng ảnh nạp chỉ nẹm nàng riêng nơi bê đại khá luôn đâu cả nạp bạc. Khá nông ẩm lòng tươi bởi mùi khai môn bọc chân áo, nhưng khai mùi nó thế bằng cầm sạc khá liên lên bàn. Ai đang xí trời liên lên môn đại xa ấy. Đại sao cái nạp bạc thầm ấy, trở bàn cái xuông mà hạp tây, từ tuốt qua mùi rồi phía rồi. Ở lúc này, dù bài tầng bí bạc nâng kì kết thà, rốt tha bị ba, cái xuông mà hạp tây, bà cót chìa mân dô prôm lươn nọt thân ạ nâng thế. Bố kê tha, ô rốt tha bị ba, hai bìa bì xe cái nạp bạc chân khá xong rồi xì cầm lại khá châu khá nè, hỏi kìm dây là hốt. Còn là kì đã bìa xong cái kê tha, kì kết tha cái xuông mà hạp tây mà phố. Tại đó tôi toàn thà đạp liếm bàn phlet. Đó đạp liếm bàn phlet à xịt vô này cả riêng chom nâng vì lên xì xung vạng khả nế. Đó lên xì xung vạng khả nế, thử bậc khâm ai xóm lên xì, liên lên bì cái nạp bạc xóm lên xì, đầm bây một đất ngon nạp bạc thamay hình chẳng vì tay lại hay. Nạp bạc nâng được bê đề xung mà tay ảnh mặt dù pro mô. Đó hình chẳng liên lên, đó vì lươn bê, vì khai liên lên tới, mọi đất nông nạp bạc thầm ấy, à cái nạp bạc bọc luôn đây của bông miên tầm này, sử phía, bớt sử phía, sử mấy chứ không xa khai sọc khúng. Tại lại tới chưa mà ấy kịp nâng, lên cửa rụp lục xòm đường xí. Chẳng hái ban lục xòm đường xí, cái hai thà chạy tranh bì của bông đo chát, bần đây kết tha nâng vơ mở vình. Bạn. Đói xa mình tục chất tha, à tẹt thầm ấy cho mỗi cầm giật hà nâng là mệnh. Chẳng được biết tục lời ai vô tà lọc chôn của bông đo chá nâng. Cứ kê bàn riêng chôm xe nà dỗ muối. Ai luộc xong xí còn đặc biệt lì lên thì bọn tay lời cá tôi tay rung chăm xa mãi ngày bí với chữ ca. Bọn tay ngày bí với chữ ca nâng mình men hướng phổm mình phổm ai luộc xong xí lì lên nhé kì. Thẳng là lì lên nhé. Ngày bí với chữ ca cứ ba nhà hát vừa vì sao tà nạ căm lẽ khăn thì cả. Vì sao nạ cam ấy, vì sao nạ cam lại khăn thì cả cứ tục phơi ai luộc xong xí ai vơ tà lọc mộc đập nôm cái nạ bạc xong xí vĩnh nông cái nạ bê để cái nạ bạc thầm ấy cầm dịch khá xong xí còn là chia tay lại lệ lọ bà giáo ấy nô bà. Nhưng chẳng cái tục chọn nó mùi, thư vì sao nạ cam nó mùi mùi tiên. Cái bà bánh năng hai cái nơi bà rõm cho ả dạp bê để liên lên rồi hốt tới đó là khai bất bà cóp để thử hiệp trọng bê chôn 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 với ai mình chú lúc này. Nhưng cái bàn kết tiên, nơi bê đây cái nạp bạc xong xì khám miên xong xì thư chì bật thiên, hỏi cát miên bánh hạp tới khá nông. Kì xong ai thư xong nạ căm nơi khá nông lạ khăn thì cả tiết, tu bây giờ xong xì lên chì bật thiên nạp bạc xong xì cả đời cái đấy, bần tay bờ miên tùm nuốc tới khá nông nạp bạc xong xì, lúc xong xí nơi tại miền ất tịp bốn nông cáp đọc sài quanh ha. Cái nạp bạc xong xí đại tà đại trong khởi. Bà, học con nụ miền. Bốn tay này tế sở nạ rộ bò. Nè, nẹ đại con trô. Cái nạp bạc bạc chẳng. Cái tha cá liên lên rộ bò lúc xong ràng xí ní. Cứ bằng hành ổng pi. Cái hào thạc cá lẹ băng đỏ thông rộ bò lúc xong ràng xí. Đàm bấy bộ bá hết bạc chìa thập bạc tay. Cái tha lúc xong ràng xí miền sẽ đầy thầy thân nổ. Để quạt liên lên bị tầm đáy ní, đời xa tí môi. Chỉ cả bởi đáy đụng đụng đất miền bởi xa chấn. Đàm hơi tự đặc nóm cả đạp bạc thầm bầy. Tí bì, đời xa để lục xóm ràng xí. Miên sẽ đầy khá là hàn chốc chanh bị tầm đáy bị mê bạc xóm ràng xí. Đại chìa cả nạp bạc để bọc cô rồi bọc quạt. Cả thả chấn cả thả kìa chìa cả nạp bọc cô rồi bọc quạt. Hay tí bấy cứ đào bấy lục liên cùng họ để quạt đặc nóm bạc xóm ràng xí ní. Bọn mà nà nạt mà hỏi tất cứ phía bà ra chê. Chân ní cứ chia sẻ cái đây khá hát nâng chia sẻ cái đây thay thân nô rồi bỏ lục xóm ràng xì. Chân ổng nà ổng nàng rồi bỏ nẹt đài là quam trô cả nạ bạc xóm ràng xì để á an thay chân lúc mà nâng vô khơi nhận bạch bà. Chứ ca á an dược vài nợ vẹn nôn mà bật băng thì. Vì vua phía bất đại dược mà nì dây mấy ní cứ chứ ca vẹt vẹn nôn ở chìa bọt mưu khinh xây khá nông này. Bà. Bọn phôn ánh mươi hình tích tên, bờ lục xóm ràng xì, bất chìa khá hàn, múc mút, mọt xóm ạ chú mùi lục cầm giật khá, nực khăn nông ca đực nôm cả nạp bạc thầm mây.
vì mình cua ấy từ ở lo lại nên cái nạp bạc xong xì từ ấy nè hay mấy cái kịch bị ca vơi từ lọ mà đâu cái nạp bạc xong xì từ với vì miền từ à tẹt mấy nó ai miền ngày nã nó vay khi này bạn chàng thiết đấy bạn kịch chẳng nhưng ai tin cho rupee hiệp mùi ai hay sơi nó kia từ xong tẹt mấy nó cầm từ ca xong xì châu cái tục xong từ đấy hay sơi lập bạn chàng màu vĩnh có tham miền đấy bạn lục xong xì từ cua tục tẹt chắc cùng ai ơi nè na cứ phép mai ơi hay sạch như thế anh ai từ lọt từ với nha vì muốn mình đang xong tình này nó ban sọc này ọt đúng không tình đó là để dân ai bị trả nè hai tình đó vang non để dân ban về trình đó cứ ti mũi nhẹ được không cần nạp bạc xong xí gọi đăng tha luộc xong xí hay nâng crom bọc luôn mình toàn túc chất mười rơi phía rơi chủ mũi nâng crom cầm sạch hạ hai chùm nói đây mình toàn túc chất khăn nâng cứ à rương bê để riêng bình chi bê kỳ chôn cho chung mô bạc nạp bạc nâng ai. Vì bố sông bây tờ nơi khăn nông bạc toàn riêng riêng luôn đôi kỳ nạp bạc xong xì. À bê để riêng bình chi cho chung mô bê kỳ chôn nâng á. Cứ chưa cả lãnh đây mà ha sống bốc rương. Hay là hốt đo dân mơ ca bì bòn phẩm bấy ca bó xa nó. Đó xài mình tránh có tránh à vị thi bà chào mùi. Cứ vị thi ấy. Cho mình nè, rứa cơ thương nàng riêng mình nè, kẹo cả đá là nạp. Nè, đòi xa ta à vị thi đó sai, kẹo cả đá là nạp nâng hai, bàn bì bòn bây bọt tu hô của mấy tu, nâng trực tích chi bòm bàn bòm này chứ đây. Bà. Đó bê mình ấy, ạ nó vọt tớ, đó bê thử đô à nát, ạ phẩm đổ. Bà. Đó phẩm đổ khi rương cái chanh mập ra rồi đó. Bà. À lấy, ta mình vị thi ấy tiết. Xem mẹp đó sẽ ấy nó bê đè riêng bà mình chi bê cái chôn chôi chung mô xem mẹp nạp bạ thơm ấy ạ. Bà ràng xí, khang ràng xí trong bàn trẻ, khang cầm khác trong bàn cho phải ả ca trong bàn ấy, vì ai hù miết kia từ vinh là máu, vì mình thẻ anh chàng bạ thế này. Mình chẳng cứ chìa ca sẽ cua túc, bà nơi bê khai môi khai bê nó dừng riêng trong, mình chi ruông mình bàn tế dừng vừa từ lọc tới phung cùng nơi bà dừng vinh. Mình chẳng xôm ai cái bông đo để lọc trên chỗ nó. Bà phía ơi cái nốt ràng xí vừa là một vinh phóng rưỡng tập bán năng thế. Hay tình năng hai đại vị trí phụ rõt ách mơ khơi như thế. Nhưng lập biếp để đó xa rồi bỏ nạn dụ bài tốt trở đất để mình xa mọt trăng năng anh. Đại dương vi tì ca dương priếp đô chi miên mục nghĩa hay viện đốn ở vị trí phụ rõt mơ thế. Hay mơ khơi như bán ná, vị trí chay bán ná, xâm rách chất bán ná, cứ chia sức bán ách mô cơ bỏ. Bố rốt mà nẹ mẹ. Bà xong ổ con lúc mà đất châm phá rốt bà. Ấy lâu đi đòi xa thà bê vi lìa bỏ dưỡng bàn một đòi tìm mình chọp hỏi. Bà chân xong bà có xong thay lại đó con nhận chưa chứ đâu. Châm phú xong đạch lúc dân tiêu, ạ đọm lúc dân tiêu lúc lúc xây nên cái nhà bóng bố rung chiếc đứng ớ. Để bàn tạm đàn tù xa đá, nâng tạm đàn xa đạp nê tì vi phía phân tình cả xong cùng bỏ dưỡng đi. Tăng bị đám rốt đòi chọp. Bà chân bà có xong លំអងកាយគ្រប់ជួនពោបងប្អូនរួមជាតិសូមទទួលបាននៅសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនគ្រប់គ្រប់គ្នាបាទពេលនេះខ្ញុំបាទរួមជាមួយនឹងសហការីរបស់យើងសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ